Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa kabar anda semua ya? Ya, kita pernah mendengar orang mengatakan kita jangan terlalu bergantung pada orang lain. Akan kata orang memupuk percaya diri dan kata orang berdiri atas kaki kita sendiri, kurang yakin pada diri kita. Ya, kita ni memang makhluk sosial. Hal itu berarti kata tak bisa hidup tanpa orang lain. Kita ni tak bisa hidup tanpa orang lain. Itu ada satu kelemahan. Namun kita juga tak bisa serta-merta menjadi bergantung dengan orang lain dalam setiap aspek ya kehidupan yang kita jalani setiap hari. Jadi kita ni menjadi pribadi yang terlalu bergantung kepada orang lain. Ini satu inspirasi untuk kita fikirkan pada anda semua dan juga untuk diriku sendiri ya. Ya, itu dia. Ada tu nak makan di luar pun harus mencari teman ya, harus bersama orang lain, baik itu pasangan hidup, kekasih, teman, sahabat maupun keluarga sendiri ya. Kenapa kita mesti bergantung pada orang lain? Kerana kita tidak cukup wang, makanya kita perlu orang keluar dengan orang lain untuk belanja kita makan ya. Teman dan keluarga kita memang melindungi dan mendukung kita, dan kita kata orang mengandalkan mereka untuk banyak hal. Namun terlalu bergantung pada orang lain tentulah tidak bagus ya. Untuk kata orang berdiri atas kaki kita sendiri ya. Ya, jadi terlalu bergantung pada siapa pun hanya akan membuat kita lemah dan kurang percaya diri ya. Kita mesti ada kepercayaan diri yang kuat ya. Jangan terlalu bergantung pada orang. Jangan pernah bergantung pada orang lain. Lakukan kerana mereka tu bilang kamu tidak boleh. Ya, kita mesti mengatakan pada dari kita ni bisa, kita boleh. Jangan bergantung pada sesiapa pun, bekerjalah lebih keras ya. Jangan bergantung pada siapa pun, selesaikan sendiri. Selalu bergantung pada diri sendiri, jangan pada orang lain. Jika kamu ingin menjadi kuat, pelajarilah cara kata orang bertarung sendirian. Kita bertarung dengan diri kita, dengan jiwa kita, dengan kudrat kita, dengan fikiran kita. Kita mesti ada ya kata orang energi bertarung dengan diri kita, bukan bertarung dengan orang lain. Ya, kita bersedia menghadapi kesusahan. Kalau kita tidak ada makanan, kita sabar-sabar saja. Kita ada masih cara lain untuk menyelesaikan ya. Kita masih ada tempat yang boleh kita bergantung ya. Tempat terbaik untuk menemukan kata orang uluran tangan adalah di hujung lenganmu sendiri, bukan lengan orang lain. Kamu tidak akan pernah mencapai apa pun jika kamu tidak percaya bahawa kamu boleh melakukannya. Jika ingin kata orang, itu terserahlah ya. Ya, itu dia. Tidak ada yang boleh memberikan kedamaian selain dirimu sendiri, diri kita sendiri. Diri kita ni hebat ya, diri kita ni hebat, tapi kita tak tahu manfaat diri kita ni sendiri ya. Jika kita ingin sesuatu dilakukan dengan baik, lakukanlah sendiri. Kenapa perlu pakai campur tangan orang lain? Orang terkuat di dunia adalah dia yang berdiri sendiri, bukan berdiri atas kaki orang lain. Tidak boleh kita mempercayai orang lain untuk melakukan apa yang tidak akan kamu lakukan untuk dirimu sendiri. Jangan mengandalkan orang lain untuk menunjukkan jalannya, bahawa petamu sendiri. Ya, kita mencipta, melukis peta kita sendiri. Tidak ada tergantungan yang boleh dipastikan kecuali tergantungan pada diri kita sendiri. Lebih baik tidak memiliki siapa pun daripada memiliki seorang yang setengah ataupun tidak ingin berada di sana. Ini ada sebuah cerita ya, satu kisah nyata berlaku seorang teman ya, dia masih kuliah lagi. Ini anak muda ini dia tak suka bergantungan kepada kawan-kawan, keluarga, adik-beradik dia atau saudara kandungnya ataupun ibu bapanya. Dia tidak pernah menyusahkan ibunya. Macam mana susah pun dia telan sendiri ya, dia usaha sendiri ya. Dia tidak akan minta bantuan. Ini boleh kita jadikan inspirasi pada anak-anak muda yang lain. Aku sungguh kata orang menghormati anak muda ini. Pada satu hari, dia sudah tidak makan dalam masa 9 jam.
amatlah lapar ya, kerana dia anak muda ya, dia lapar. Tapi di sakunya tidak ada wang sesin pun, di dompetnya tidak ada sesin pun, kerana dia belum punya kerja. Dia sudah berusaha tapi dia belum dapat lagi ya. Ramai yang nak mencari kerja tapi belum dapat ya. Anak muda ini dia menahan lapar. Dia berkata dalam hatinya, aku tidak akan mati kena kelaparan. Allah Maha Adil, Maha Pengasih, Allah akan membantuku. Itulah sering dikatakan dalam hatinya. Jadi hari itu dia menguatkan hatinya ke masjid ya, masjid yang berdekatan dengan rumahnya. Dia dengan rela hati membersihkan masjid sekitar masjid ya. Dia membersihkan kapet-kapet ya, permaidani yang ada habuk-habuk. Dia bersihkan dengan hati yang tulus, ikhlas ya. Dia pergi ke tandas, dia membersihkan tandas masjid dengan hati yang ikhlas, tidak mengharap apa-apa. Tapi tubuhnya gemetar kerana dia kelaparan, dia belum makan lagi. Dia terlihat beberapa orang sedang makan-makan di luar masjid. Dia orang itu mempelawar dia, mari jemput makan adik, tapi dia mengatakan terima kasih saya sudah makan, sedangkan dia belum makan lagi ya. Itulah kekuatan seorang pemuda ini ya, maruah dirinya begitu tinggi, harga dirinya begitu tinggi, dia tidak bergantung pada sesiapa ya. Selepas dia membersihkan masjid itu, dia pun kata orang duduk bersalat dengan tenang, berdoa. Surah yang dia hafal adalah surah Al-Fatihah. Dia mohon pada Allah, ya Allah, demi hikmahnya surah Al-Fatihah ini, bantulah aku ya Allah, hanya kepadamu lah tempat aku mengadu, hanyalah padamu tempat aku bergantung, hanya padamu lah tempat aku menyerahkan diriku ini ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya aku lapar ya Allah. Aku tidak akan minta pada makhluk ya. Aku tidak akan minta ya Allah. Aku adamu ya Allah. Engkau yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang. Itu diulang-ulang beberapa kali ketika dia berdoa sambil membaca surah Al-Fatihah. Surah ini pernah dipesan oleh kakeknya satu masa dulu. Kalau ada kesulitan, duduklah dalam masjid ataupun surau, berdoalah menggunakan perantaraan surah Al-Fatihah selepas kita bertawasul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya dia bacalah surah Al-Fatihah. Ketika sampai ke ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dia terus berdoa tanpa menghitung. Dia tidak menggunakan tasbih, dia memejamkan matanya ya. Dia berdoa. Syukur alhamdulillah. Selepas 1 jam setengah sahaja teman-teman, ada orang hantar makanan untuk jemaah yang ada dalam masjid itu. Bererti siapa pun boleh makan. Ya, bererti ya, sesiapa pun jemaah yang ada dalam masjid itu boleh makan. Maka pemuda itu dengan penuh sopan, dia menikmati makanan yang berada ya di depan matanya ya, sambil tersenyum ya. Dia makan dengan sopan perlahan-lahan walaupun dia begitu lapar sekali ya. Dia mengucapkan syukur dalam hati dengan titisan air mata. Titisan air matanya tu terjatuh dalam pinggan yang dia makan ya. Dia mengucapkan syukur, dia memikirkan, dia berterima kasih kepada Allah ya, yang membantunya dalam masa 1 jam setengah sudah terkabul permohonannya itu ya. Itulah dia ya. Cerita ini sungguh memberi inspirasi pada kita. Kita janganlah terlalu bergantung pada sesiapa saja di muka bumi ini. Kita bergantunglah kepada Allah. Kita mempertarungkan diri kita ini kepada Allah ya. Pertarungan itulah satu pertarungan yang murni ya, kepada Allah sahaja ya. Makanya kalimah ya, ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sangat dahsyat sekali ya. Anda pun boleh jadikan satu inspirasi untuk meneruskan kehidupan ini dengan penuh cabaran. Terima kasih atas waktu anda. Kita jumpa di lain kali. Jangan lupa like, subscribe ya. Terima kasih.